Hello dear jirpo jirpi atum, jo pu jirpo aphan chetong loklo. Ajir dingklui pen pini si first chetong lang biar ha. Kalang, kalang. Bang Mohon. Mohon Bey. La ta YouTube channel lo dolo de, laphan tan lang amoi, subscribe nangpo. Subscribe atum, subscribe vek tu de. Subscribe vek nangpo. Yo, pum par jirpo atum ta do lalo yo da. Yo. Pu jirpo atum ta dolo. Lasi pini bang langsun kelang damji thai sir Hamren athe. Dam longle pin lang lasi pini paleji pulo kiju damji. Lasi alam arjan abang ke nanglangdun ikbom. Abang ke dambomlo lapen pupu arep ke labang ke Thengjangthu pupu arong lo. Lapu abang rong arak lo jirpo jirpi atum, rong arak lapen Ronghang Rongbong pu ta pulo, Karbi Recho arong lo pusi dam nangpo, arleng kardu nangloklok pi an he pu abang, tovar mesen lo he. Yo. Lapu henlo rong arak abang ke. Thai apsir le ko jo pu ta isi langsun dolo, Umthas Senem, Umthas Seneng pu langsun jo. Lang avedet non abang ke, barla apor ni pulo, anpar lang mesenpo. Silo non kedam abang apu jo. Barla ahut abang ke la tovar apar si chonjet titi langsun lo lata Umthas Seneng pu. Sorkar ta tovar si kedam amat langroi ta parnang kok le jo. Longni langroi parnang. Pai bedel ke jante. Non abang ke lake Langhemphi ahithi si do netum. Langhemphi pulote hedi pu arep nathu ke Langhemphi langsun tete bok het lo. Lapen non netum abang ke kedamji ke Thai apsir, lasi non dambomlo de ho jirpo jirpi atum. Pu abang bike kebi adim lo, par abang langsun hu puli non atum ha pusi dampo. Let's go. Jo pu ta, kesun adim lo jirpo jirpi atum. Anpar pu ta lo jo along he. Jo. Nang pu nangpaklangpo de. Jo. Dak abang jo. Yeay. Alangsun dak jo. Jirpo jirpi atum. Alangsun abang hedi lahenlo. Lang mesen. Pulo. Hapu aber abang non dampo pulo. Non hapu pai nangpaklang ponpo. Hapu lang mesen nang de ho. Ingram ho jo suning si. Pu arleng pi. Mo langsun nangpaklang pame po de ho. Non kesun adim abang lo. Jo pu ta, jo tovar ta de. Para non itum kesun nge pulo jo arleng pi jo. Hala langsun lo. Hala lok ham ke. Non lasi dambomlo jo arleng pi ah. Kesun chere pi ni. Phong la konglong ta avelo lake. Hei kela. Ingving meme ko. Dam meme kela ojo hadak hadan chutun dum da doi hun ta. Kela. Let's go, lahenlo jo. Adim abang ke de. Oh, biar anda abang lang ta. Tovar meme pin ya he. Oi, kote. Kela dam pame ho. ये क्या बोला तूने? It kela ingring meme di. Iphong le chi, da chingkoi nangne ho, arnam hirjume do atum aphan ta. Oh, alangsun pu arep ko jo. Lang mesen ko. Da, aber mana paklang de. Aber mana. Aber dola. Wah, ingtui tan ma. Okay. Oh, ko tovar ta rikang. Oi, kachiri ba rikang do beli silo di. Thengpi angkur he. Jo, keson son lo. Ekela. Kere me ko, tovar ta. Mo arlu ke son arlu thek ta. O korjang man man nang ko di mali bo. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का, मेरा खोपड़ी तोड़। Oh my God, lang mesen ko puke langsun di. Lang me duga. Moje. Wah ko. Wah, setan bo langsun ta. Lang me dungi. Lang mesen ko, ahok lagi. Hai apsir langsun ta lang mepik. Oi, dam wang nang da. Oi, adung anam sina adung ah. Oh, wah. Adung, adung anam sina dika. Lang mesen ko jadi. Wah. Anam mo thak pen dun sa che di. Lang mesen ko. Yo. Yo, anta aber ta dolang ho, jirpo jirpi atum. Non aber, oh, hala, hala, halaso aber ta dopo yo. Laso aber dolang, tin first step, second step, dolang ma anta third. Wow, lang nice ka na. Third step ta. Oi, biar hako. Hut kela. Phre me bo. Mo nangkarlu thek nai kema lang pamening kela kedam ta ingring kan niki. Hapanam chetha, hapu ka. Kopuson atovar ho. Oh, ko. Hepai buka kusuni. Mo vang thek nai kema ko. Ho kela. Keng-o be chethom panang, chethom panang ne. Jirpo jirpi atum hepai si kesuni dia he, alang sun si dak. Lapen aber avelo bonta. Dolang. Oi lap, avelo bo. First step, second step. Ha thak dolang man la longni vet bo. Kedam angsi phere meme pik ko ingcheng tam thepai leng ta. Ya sa ber pen lang si nang de, ko-an ma lang me ma langno. Pen choi chiphlok, pen chiphlok le he choi. আমার ভুল হয়েছে, ক্ষমা করে দেন। Mang chiphlok le jirpo jirpi atum, jacket, shirt chiphlok laplo, arum sunji pu aphan lo kachesik. Helmet ta chiphlok joklo. Dam thene thene thepai pen akhen ta. Sabai ta non lang tha de, nangpaklangpo. Thepai amat, phere meme lo kedam anta yo. Dam hai ne hai ne nar isi ni pin, dam hai damde dei. Anta aber ha la clear ke hedi lang lake jirpo jirpi atum. Aber pen non isi alangsun dolang pi hai, amat hala si nangpaklangpo pi alo. Yo, chengpik yo lang hai hedi. Hato men dambom men tadi. Yok serem rem det oh. Adim thepai pen amat ingring ong mat dun hai hedal lo ne. Jirpo jirpi atum. Jo, an thepai le kosonsi dun haipo. Ha ber an dun hai hedal lo. Jirpo jirpi atum isi ahormu nangpaklangpo de. Jo. Labang adim mukak, mukak doi ho. English lam mene rainbow bole mukak doi jo. Doi pe. Doi jo, ber, ber dun hai hedal lo. Oh bhai, kangtui. Oh bhai, koson abidi si bang kesun sun ma sun ek hedal lo netum yo. Pusi chi-ot dingdang lo ekdom. Bang kethom ta. Yo. Oh bhai, koson mati ho. Sun thekthe yo. Pura jok ba. Oh my God, oh my God. Oh my Chicken de, wok pen ho. Oh, oh, la taxi step bang karat dung yo. Oh, la taxi. Bang betul lagi. Amat alam arjan abang ke la-ansi pajut-ik koklo, dome thakme, kardom. Thank you and love you. Bye bye. See you the next video. Oh, choklo de.